Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Коронавирусэн черлам Глазкарысь пичи пиез улонэ берыктыны быгатӥзы Ижкарысь эмчиос. Туннэ нунал ачиз шока ни. Ижкарын проектъёсъя веме элькун форум ортчиз. Со улсын экспертъёс пиналъёслэн тужгес усто кичӧлтонъёсынызы тодматскизы. Спортъя тол гурт шудонъёс азьланьтӥсько. Сарапул ёросысь Сигаевоын элькунысь 900 спортсменъёс ӵошатско. Коронавирусэн черлам Глазкарысь пичи нуныез улонэ берыктыны быгатӥзы Ижкарысь эмчиос, ПФО-ысь тужгес усто реаниматологъёс. Туннэ Макарлы кык толэзь ни, нош ковидэн черлакуз 25 нунал гинэ вал. Висён туж ӝог аляз, кыкетӥ нуналаз ик кӧдэктӥз, шоканэз секыт луиз. Глазкарысь эмчиос Макарез ИВЛ аппаратэн ик Ижкаре келязы. Пинал кык арня реанимациын кыллиз. Нылпи эмъяськонниысь реаниматологъёсмы быдэс ПФО-ын тужгес ӧнерлыко шуыса лыдъясько. Туннэ нунылэн тазалыкез кышкытлык уг кылдыты ни. Состояние ещё было ближе к тяжёлому, кушал, соска, зонд, но за время лечения, выхаживания сейчас он ест сам, активно, в весе прибавляет хорошо, в кислородотерапии не нуждается, то есть сатурация у него 99–100%. Пичи Макарез кык арня эмъяськонниын возёзы на. Эмчиослэн верамзыя, азьпалан та висён со вылын шӧдӥськыны кулэ ӧвӧл ни. Берло дыре нылпиос ковидэн ӵемгес черланы ӧдъязы. Берло нунал ӵоже гинэ 200 пала учыръёс пусъемын. Ӵемгес эмъяськонние арес тырмымтэос шедё. Мукетъёсызлэн висёнзы капчиен ортче, но ӧнерчиос пуэдэм тодметъёсыз дыръя нылпиез одно педиатрлы возьматыны куро. 1-тӥ южтолэзьысен водительёслы эмсправкаосты сётъян радлык мукет луоз. Сыӵе воштӥськон пыртэмын руль сьӧрын юыса ворттылэм понна правоостэк кылем муртъёслы. Табере соослы нимысьтыз тест пыр потоно луоз. Тест — со наркологлэн юанъёслы валэктон сётон. Собере юись муртлэн ымныр тусыз, ассэ воземез мукет луэ. Сое ӧнерчи соку ик адӟыны но шӧдыны быгатэ. Со сяна трансферринлы эскерозы вирез. Со рос-прос возьматоз алкоголизмез курадӟись муртэ. Чувствительность тоже очень высока. Если человек в течение последних двух недель употреблял либо регулярно небольшие дозы алкоголя, либо разово большие дозы алкоголя, этот тест покажет. Та эскеронъёс пыр потон понна дун тыроно луоз. Быдӟалаез нош ӧжыт ӧвӧл, 6000 манет. Нош огдырлы эмэскерон озьы ик 250 манет. Ӧнерчиос оскыто, правоос таламын ӧвӧл шуыса соосты пӧяны уз луы. ГИБДД-ын ужасьёс асьсэ базаысьтызы учкыса тодозы, адями муромытэм тест пыр потӥз, ӧз-а шуыса. Та воштӥськонъёс руль сьӧрын ветлон куронъёсты чакласьёс, озьы ик али право басьтэмъёс вылын уз шӧдӥське. Куазь вошъяськемен Ижкар сюресъёс вылын гопъёс кылдыны кутскизы. Озьы ноку тупатъямтэ люкетъёс пилилӥсько, быро. Со гопъёсты кизер асфальтобетонэн пытсало. Та амал огдырлы кутӥське, лымы шунан вакытэ автомобильёслы мынон-ветлон могӟет медам луы шуыса. Ортчем уин подрядчикъёс Славян шоссеын, Копровой проездын, Баранов но Телегин ульчаосын ужазы. Огъя 50 квадрат метр сюресэз тупатъязы. Южтолэзь кутсконын асфальт эстонъя завод ужаны кутскоз. Солы луыса уж чырмытгес мыноз. Нош али сюрес лэсьтӥсьёс пыргыртэм асфальтэз кизертыса сурет дасяло. Удмуртиын таяз арын догазификация программа улсын 39 сюрслэсь ятыр коркаос дорозь чагыр эстӥськон вуоз. Ужъёс 700-лэсь ятыр гуртъёсын мынозы. Туннэ догазификация программае пыриськон понна шаерысьтымы улӥсьёслэсь 24 сюрс пала куриськонъёс вуэмын. Чагыр эстӥськон кыскон ужъёсты быдэстонлы 2026-тӥ арозь радлык кылдытэмын. Та дыр куспын гумыос 54,5 сюрс юртъеръёс дорозь вуыны кулэ. Ватсалом на, коркалэн музъем вылаз лэсьтӥськон ужъёсты ортчытэм но тӥрлык понна кузё коньдон тыроно луоз. Куд-ог адямиослы капчиятонъёс чакламын. Чагыр эстӥськонэз возьмало Кияса ёросысь лулчеберетъя кык юртъёс но. Гуртъёсазы газ вуэмын ке но, котельнойёссы эгыр вылын ужало на. Воштӥськонъёс туэ ёрос бюджет счётын ортчыны кулэ. Со Атабаевский сельский дом культуры и Кадысалинский сельский дом культуры. Вот соосыз ми одно ик гужем ни на газ переоборудовать карыны кулэ вал. Кызьы ке но озьы кылиз всё, вот коньдон уг тырмы или ма, глава тоже задание сётӥз, и ми но туж шумпотӥськом, тоже валаськом, угольной котельной со прошлый век ни. Удмурт TikTok канал, «Чечыгурт», «Шекера», «Кико» — та но мукет проектъёс удмурт кылэз но лулчеберетэз азинтыны юрттозы. Соосты шаерысь школаосын дышетскисьёс ӵекто. Проектъёсъя веме элькун форум улсын экспертъёс тужгес усто кичӧлтонъёсын тодматскизы. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын куинетӥ арзэ проектъёсъя офис ужа. Со улсын пиналъёс дышетсконнизэс азинтонъя, отын выль луонлыкъёс кылдытонъя ӵектосъёс бордын тыршо. Уноез соос удмуртлыкен герӟаськемын. Вань милям сыӵе Никита Моромов, со, ну, технической сыӵе удысэн вырись пияш, удмурт кыл солэсь туж секытэн сётске. Соин ик со кылдытӥз чат-бот, кудӥз юрттыны кулэ аслыз но, котырысь эшъёсызлы но удмурт кылэз дышетыны. И макем трос сыӵе проектъёс луозы, макем, шуом, сокем трос пайдаез луоз. Туала дышетон стандартъёс но ӵектосъёсын ужамез кулэ каро. Пинал соосты кылдытъяны но улонэ пыӵатыны амалъёс шедьтыны мед быгатоз. Проектэз бордын ужаку, солэн ас валанэз но будэ, социально активной но со луэ. И асьмелы со туж кулэ, уката удмурт кылэз вот азинтонъя туэ туннэлы ужрадмы сӥземын. Малы ке шуоно, ми оскиськомы, проектъёсты быдэстыса, пиналъёслэн не только вот со удмурт кылэз азинтонлы юрттоз, со пиналъёслэн ас валанзэс но, национальной самосознаниезлы но азинскыны юрттоз шуыса ми оскиськомы. Удмурт ӵектосъёсты азинтонъя веме нимо элькун форум ӵапак усто кичӧлтонъёсты шараян вылысь радъяськиз. Ужрадэ пыриськон понна конкурсэ 50-лэсь ятыр проектъёс вуизы. Соос пӧлысь 15 тужгес тунсыкоез быръемын вал. Валтӥсь курон — вань кичӧлтонъёс удмуртлыкез азинтонэн герӟаськемын луыны кулэ. Туннэ проектъёслэн авторъёссы экспертъёсын онлайн амалъя герӟаськылӥзы. Соос медиа, туризм, робототехника, экология но мукет ӧръёсъя ӵектосъёсын тодматӥзы. Радъясьёс оско, форум пиналъёслы бадӟым ужзэс кутсконын азьлане вамыш лэсьтыны юрттоз. Кылдытоз нылпиослы, школаослы выль луонлыкъёс азинскыны, малы ке шуоно, со не только тани кузьымъёс, да, но озьы ик ми утчаськом, эскериськом, кинлы азьланяз одно ик кулэ юрттэт шуыса. Кудогезлы кулэ нимысьтыз консультация шуиськом, да, кинлы ке кулэ грантъёс пыр кыӵе ке но юрттэт. Ужрадлэн йылпумъянъёсызъя одӥг вормись но кык призёръёс шараяськозы. Соослэн проектъёссы матысь дыре ини быдэсмыны быгатозы. Форумлэн веме нимыз но солы бадӟым оскон сётэ. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькунамы тулыспал понна одӥгез валтӥсь ужрад — со спортъя тол гурт шудонъёс. Соос туэ 28-тӥзэ ортчо. Таиз радэ Сарапул ёросысь Сигаево черкогуртэ быдэс элькунысь 900 спортсменъёс люкаськизы. Куинь нунал ӵоже соос медальёс понна ӵошатско но рекордъёс пукто. Гурт олимпиадае вуылӥз Вероника Ваулина. Кез ёросысь Дарья Белослудцева куасэн бызьылонъя спринтлы дасяське. Гурт олимпиадае со нырысьсэ уг пыриськы, азьвылъёсаз но медальёс басьтэмез вань. Трасса ӟечлыко ке но, шуныт куазьлы луыса куас бодыос лымые выё, шуэ Дарья. Но со ӧз люкеты командазылы финалэ потыны. Мылкыд умой, туннэ мынам именнике, вордӥськем нуналэ. Вордылком эшеным Викаен Главатских, полуфиналын нырысетӥ луим. Али финал луоз, учком ни, кыӵе места басьтом. Кез ёросысь куасэн бызьылӥсь нылъёс нырысетӥ луизы, спринтын зарни медаль басьтӥзы. Медальлы оске Кизнер ёросысь Ольга Ушакова но. Есть! Один. Есть! Два. Есть! Ольга Ушакова витетӥзэ гурт шудонъёсы пыриське. Полиатлонын туэ аслыз выль рекорд пуктӥз. 81 пол выж вылысь мугорзэ ӝутъяз. Кылем арын 72 пол вал. Вылӥ балъёс туэ басьтӥз ыбылӥськонын но, азьпалан куасэн бызьылонъёс. Ыбылӥськи туннэ. Ну, тоже мынам умой. Кылем арлэсь тросгес выбить кари очко, 71. Кылем арын 64 гинэ вал. Али 71 тоже уже рекорд мон понна. Ну, мынам папае шуэ: тырмоз пе ини, куатетӥ интыосын ветлыны надо. Туртыны, ну, призэ сюрыны. На старт, внимание, марш! Кез ёросысь Зыряновъёс ГТО нормативъёсъя ӵошатско. Соос гурт шудонъёсын нырысьсэ. Вуизы быдэс семьяен. Одӥг аресъем Макарзэс но сьӧразы кутӥзы. Везде сьӧрамы басьтӥськом, мед дышоз пичиысен ик спортлы. Может, тоже спортсмен луоз. Со милем сётэ здоровье, сплочённость семьи. Пичи Пурга ёросысь Фёдоровъёс семьяос пӧлын ӵошатсконъёсы арлы быдэ пырисько. Всё можно шуыны ми понна спорт, ми вань ужмес куштӥськом но, скалмы но гуртамы вань, скалмес но куштӥськом, ну, бадӟым пимы утялтэ ини, тани тазьы лыктӥськом ми, мылкыдмы умой. Первой ветлӥм ми бадӟым пиенымы, тоже тазьы республиканский соревнованиосы, табере нылмы будӥз, нылынымы ветлӥськом. Астэ сразу пиналгес чувствовать кариськод ини, задор мылкыд басьтӥськод, тодмо семьяосын тодматскиськод, адӟиськиськод ини, мылкыд ӝутске, дальше ещё вырыны тазьы спортсмен. 28-тӥосыз «Гурт тол» спорт шудонъёс быдэс элькунысь 900-лэсь уно спортсменъёсты люказ. Соос 10 амалъёсызъя ӵошатско. Хоккеен, жаляса верано, шудыны ӧз луы, уго куазь сэрен катокысь йӧ шуназ. Нош вылез туэ дартс. Гурт шудонъёсты усьтонэн спортсменъёсты Элькун тӧро Александр Бречалов ӟечкылаз. Пусйиз, та шудонъёслы Сигаевоын трос выльдӥськонъёс лэсьтэмын. Для жителей это большой праздник. Поэтому здорово, настроение хорошее. Традиционно мы к играм спортивным улучшаем инфраструктуру, вкладываем деньги в спортивную инфраструктуру, в коммуникации. Так же было и в Сарапульском районе, в Сигаево. У нас расширена лыжероллерная трасса, мы почти 15 километров дополнительно дорог отремонтировали, все социальные объекты, где в том числе размещаются спортсмены, отремонтированы. Огонь 28-х республиканских сельских зимних игр зажечь! Нош вуонояз «Гурт тол» олимпиада Яр ёросын ортчоз. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». 600 кузя сомында нылпиос люкаськизы туннэ куасэн бызьылонъя Галина Кулакова нимо огъетэ. Кык нунал ӵоже отын мынозы олимпий чемпионка Тамара Тихоновалэн кузьымъёсыз понна ӵошатсконъёс. Нылпиос пӧлын та ӵошатсконъёс 20 ар талэсь азьло кутскизы. Соку соос Ижкарысь покчи спортсменъёс пӧлын радъяськизы. Нош туэ нырысьсэ ӵошатсконъёс огъя Россия инлыкен ортчо. Вуизы Пермь, Свердловск улосъёсысь, Татарстанысь егит спортсменъёс. Та ӵошатсконъёс пиналъёс пӧлын паськыт вӧлмемын. Котькуд арлыдъем группае 200 пала пиналъёс люкасько. Туж шумпотӥсько, куазь но умой, лыжня туж умой. И малпасько, та туж бадӟым праздник пиналъёслы. Туж шумпотӥсько, что трос пиналъёс заниматься карисько именно куасэн бызьылыны. И таос, та нырысетӥ этап луоз, олимпийской чемпионъёс луыны мед луозы. Тамара Тихоновалэн верамезъя, нылпиосты спортэ одно кыскыны кулэ, соослэсь мылкыдзэс ӝутоно. Ӵапак та пиналъёс вуоно олимпий чемпионъёс. Ӵошатсконъёс кык нунал кыстӥськозы, нылпиос 3, 2 но 5 иськеме бызьылозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.